te hi leh, Pathian phatna la Thangsialkhup leh lawmte apan ngaihna i nei ding a, zoh chiangin K. Dominlun apan siamsin kawma sum muh theihna tuamtuamte chih thupi pansanin thugenna ngaihnop huai tak leh tomkim ngaihna i nei ding. Tuna masapen Thangsialkhup leh lawmte apan Pupa la Lungkituahna Khuva Bang chih la i ngai ding. Tuna thugenna tomkim K. Dominlun apan Siamsin kawma sum muh theihna tuamtuamte chih thupi pansanin thugenna i ngaikhe ding. Masa in hichibang hun hoih hun manpha hon pia i biak Pathian leh radio program saite tengteng tungah kipahthu ka gen masa hi. Tuni a i houlimna ding ahihleh Siamsin kawma sum muh theihna tuamtuamte chih ahi. Thupatna, khovel khantouhna kingang mahmah ta a, a diakin kum zabi 21 apanin siamsinna leh technology lamah khantouhna hong hat mahmah ahihmanin computer age chih hialin om hi. Nang leh kei leng i kisakkholh main hong nawk kha a, nu leh pate'n neih leh neihlouh thu hilouin i tate school i kaisak vek uh ngai ta hi. Siamsinna pen poimoh mahmah ahihmanin US President Barack Obama ngialin education pen kum zabi 21na adingin a poimoh pen ahi, ana chi hial hi. Indian literacy rate 2011 census i et leh 74.04 tung zou a, huai laka 82.14 te pasal hi a, numeite ahihleh 65.46% tung zou hi. A neu zaw deuh a i et in, i tenna state ah Manipur i et leh literacy rate 86.46 tung zou a, huai sanga neu zaw a i et in, i tenna gam, i Zogam i chihchih Churachandpur district ah literacy rate 82.98 tung zou hi. Huai laka pasalte a 86.9 leh numeite a 75.80% tung zou hi. Genchetna, hun paisa kum leh kum paisa tampi et in, admission fee, tuition fee leh siamsinna toh kisai a sum leh pai sennate kum dang sang mahin uang zaw leh sang zaw in, eite laka daily wagers chi hiam niteng a kiloh tawmte ading ngialin i tate school i kaisakna ding bang puakgik lianpi hong suak maimah hi. Nu leh pate'n sum leh pai kiching piak zoh louh ziakin naupang siamsinte'n theisiam louin, mi tampite'n hiai haksatna pen kingaihsiatna a la in khamtheih guihtheih tuamtuamte ah kibualin mahni leh mahni kithat leng tampi om ngei ta hi. Hiai puaknat ziak mahin a hiai tuni a i houlimna pen hon tel ka hi. Sum muh theihna siamsinnate'n mun tampi kinei a, huaite a banban in i en suk ding. A masa in, lekha siam ziaka sum muh theihna ahihkeileh scholarship tuamtuamte i en masa ding. Gam leh nam khangtou i chihte, mipil misiam leh theihna a thuk taktakte nei ziak ahihmanin, India government in leng siamsin naupangte awlmoh mahmah maiin scholarship tuamtuam pe zel hi. Hiai scholarship tuamtuamte khatna ah pre-matric scholarship kichi om a, hiai pre-matric scholarship kichi pen Ministry of Minority Affairs leh Ministry of Tribal Affairs nuai ah apply theih tuak hi. Hiai apply theihna dingin naupang siamsin pawl 1 apan pawl 10 tante'n application piak theih gige ding a, kum khat in khat vei piak theih ding hi. Hiai dingin naupang siamsinte'n a sinna uah 50% apat a tunglam uh a muh ngai ding hi. Huai banah Ministry of Tribal Affairs nuai ah pre-matric scholarship mah apply theih ding a, hiai pen ahihleh pawl 9 leh pawl 10 te kia in apply thei ding hi. Kum khat in a sum muh a tangpi in 2000 lak vel ahi hi. A banah post matric scholarship kichi om a, hiai pen leng ama i gen pre-matric scholarship mah bangin Ministry of Minority Affairs leh Ministry of Tribal Affairs nuai ah muh theih tuak hi. Hiai apply theihna dingin siamsin naupang pawl 11 akipanin doctor degree tanin apply theih ding hi. Kum khat a application khat vei piak theih ding a, hiai pen ahihleh a pawl uh tuam dungzuiin a sum san uh leng tuam hi. Hiai banah Merit cum Means Scholarship kichi om a, hiai pen ahihleh Ministry of Minority Affairs nuai kia ah apply theih ding hi. Hiai apply theihna dingin pawl 12 zoh chiang a professional course a lutte a ding bik ahi. Huai course tuamtuamte ahihleh engineering bang, ahihkeileh MBBS bang, ahihkeileh BSc nursing leh a dangdangte ahi. A course a tuam dungzui in a sum muh uh leng tuam a, course khat in 43,000 khong mu tangpi uhi. Huai banah National Talent Search Examination kichi om nawn a, hiai pen ahihleh poimoh mahmah mai a, hiai apply theihna dingin pawl 8 apat pawl 12 kikal te'n apply thei gige ding ua, kum tengin May kha lakin exam ki conduct zel hi. Hiai scholarship program ahihleh mi 300,000 khawngin kum tengin exam pe gige ua, huaite laka mi 2,000 khawng kitel khe zel hi. Mi 2,000 kitel khiate laka 775 te non reserve post ahi hi. Huai banah nasep silbawl a sum muh theihna tuamtuamte i en nawn ding. I tenna gam mun leh mual a tuam dungzui in sum muhna tuamtuam leng a om thei hi. Khopi sunga tengte adingin leng sum muh theihna tuamtuam om a, huaite laka zingkal baih taka newspaper hawm bang, nitha kiloh bang, ahihkeileh naupangte tuition hilh chih bang leng hih theih tham ahi hi. Sum leh pai a haksatna gentheihna tuak chia singtang lama tengte adingin leng sum leh pai muh theihna tuamtuam om a, huaite laka nitha kiloh chih bang, singkhuah tom chih bang, ahihkeileh thei chi tuamtuam zuak, meh chi tuamtuam zuak chihte apanin leng sum tampi muh theih hi. Thukhitna. Lohchinna dingin lehkha nak taka sim a, sep leh bawl a zong kuhkal taka pan a ngai hi. Doctor Pumzathang Tawmbing in a laibu gelhna khat ah, lohchinna za laka 99 pen hahpanna ziak ahi a, za laka khat pen vangthu ahi, ana chi hi. Napoleon Bonaparte in hun hoih leh hun lemtang ka ngak kei a, ken ka kibawl ahi, a chih mah bangin, sum leh pai siamsinna dinga poimoh zonna dingin hun lemtang leh nu leh pate apan a sum kilamen gige louin, eite leng ei leh ei a siamsinna dinga poimoh sum leh paite zongin i kipan khe ding hi. Ka kipak. Tuna pupa la i ngaih Thangsiankhup leh lawmte apan i ngai zom ding. Sianmang i chih, i za tam siam Sianmang. Huai in mi chih, mi tengteng Pathian siam ahi a, nu leh pa leng leitung Pathian ahi. Huai banah i mounu zong Pathian ahi, chih genna. Sianmang i chih, za tam siam Sianmang, ei toh tu le. Zua zong Sianmang, zua zong Sianmang. Ei toh tu le. Zua zong Sianmang, in koi mamu. Nu zong Sianmang, nu zong Sianmang. Sianmang i chih, za tam siam Sianmang, i toh tu le. Zua zong Sianmang, zua zong Sianmang. Ei toh tu le. Zua zong Sianmang, in koi mamu. Nu zong Sianmang, nu zong Sianmang. Sian mang i chi za tam siam sian mang i tawi kul le. Dua dong sian mang, dua dong sian mang. Ei tawi kul le, dua dong sian mang, in koi ma mo. Nu dong sian mang, nu dong sian mang. Sian mang i chi za tam siam sian mang i tawi kul le. Dua dong sian mang, dua dong sian mang. Ei tawi kul le, dua dong sian mang, in koi ma mo. Nu dong sian mang, nu dong sian mang. Sian mang i chi za tam siam sian mang i tawi kul le. Dua dong sian mang, dua dong sian mang. Ei tawi kul le, dua dong sian mang, in koi ma mo. Nu dong sian mang, nu dong sian mang. All India Radio Churachandpur, zingchiang zingkai dak 6 minute 20 in Paite program hun ah BYF Bethlehem EBCC te apan Pathian phatna lai ngai ding. Tuna dak 6 leh minute 40 a gin toh kiton in tuna ding a hun se bei ta, min ngaikhetute na vek un om nuam.